Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih zeiz yie maaiz meih nyei fangx-zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Meih Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi njang hnoi fih hnangv, bun Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng. Yie hnyouv gengh oix ceng meih liuz dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie. Yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx. Yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin-caix gueic jiex baaix ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih, ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Weic duqv yie caux wuov guanh tin-caix lomh nzoih gueic jiex baaix Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Nyei Yesu kungx meih puix duqv maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Giduc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, lorz jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo buangh heuc nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux bueix seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc buoz, meih yietc liuz beu jienv yie mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz, ninh yietc jauv za'gengh yienc yie. Weic yienc yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh yietc liuz ceng. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo ceng meih. Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc, puix duqv yie mbuo fu-sux, Zaangc Diex. Meih nduqc dauh hnangv, weic zuqc nyungc-nyungc yiem meih daaih, nyungc-nyungc meih zoux gorn, Zaangc Diex. Yie mbuo haih zueiz jienv naaiv, yie mbuo haih daaih taux naaiv, haih yangh jauv taux naaiv, weic zuqc meih bun yie mbuo maaih qaqv, bun yie mbuo maaih qiex, bun yie mbuo maaih qangx hnangv, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo haih zieqv duqv, Zaangc Diex, yie mbuo daaih taux naaiv se mv zeiz zoux benx leiz, mv baac daaih naaiv buoqc zaangc weic zuqc yie mbuo ginv ceng meih, ginv weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, Zaangc Diex. Bun yie mbuo, Zaangc Diex, mv daan hnangv, bun yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex, Ziouv koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih longc yie mbuo nzuih ceng meih. Mv daan hnangv, dangh yie mbuo aengx longc yie mbuo nyei zinh benx buoqc zaangc meih. Liuz dangh yie mbuo aengx longc yie mbuo m'normh muangx meih nyei waac benx buoqc zaangc meih. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei yiem naaiv ih hnoi naaiv benx buoqc zaangc, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv naaic oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Maaih njang laangz caux hnaangx dauh yiem ninh nyei nza'hmien, bun mbuo baamh mienh orn-lorqc, bun lungh ndiev mienh orn-lorqc. Yesu zoux jangx dorh jangx, bun hmuangv nyei mienh mangc buatc, haih singx jiex ganh muangx Ziouv, haih singx jiex zuqc ganh Ziouv. Yesu gengh hlo haic, caux yie baamh Yesu gengh hlo haic, lomh nzoih haih buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hlo haic, doix jiex doix fih hnangv. Ziangh hoc se yiem ninh daaih, jiez gorn yaac zoux setv mueiz, jiez gorn yaac zoux setv mueiz. wuov dauh benx yietc dauh. Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh, ba'gi yungh se Yesu, ba'gi yungh Dorn se Ziouv. Yesu gengh lorz haic, caux yie baaux Yesu gengh lorz haic, lomh nzoih haih buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh lorz haic, mbuo hngongx jiex maanc mbuo, puix duqv yie mbuo ceng. Yie hnyouv oix gorngv Yesu gengh lorz haic, Tin-Hungh gengh lorz haic. Tin-Hungh puix duqv mbuo buoqc zaangc, maiv zeiz zoux leiz. Ziouv puix duqv mbuo buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz. Maaih camv nyei mbuo corc gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gorngv mingh zoux leiz-baaix nor, mbuo haiz jiex orqc hnangv. Mingh zoux leiz-baaix nor, se gorngv mbuo bieqc hnyouv hnangv nor, gengh mingh zoux leiz. Mv baac baaix nor, mv hiuv duqv gorngv gengh mbuo gengh baaix fai mv baaix. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh naaiv gengh jienv haic bun mbuo hoqc taux naaiv, weic zuqc diuh diuh nzung mbuo baaux nyei, mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh puix duqv mbuo buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz. Corc mbuo maaih Ging-Sou nor, Singx Nzung Sou 96 zaang naaic, mengh gorx cing gorx gorngv mbuox mbuo gorngv buoqc zaangc nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Mbuo daaih naaiv orqc, mbuo gapv zunv daaih naaiv naaic zoux haaix nyungc aqv? Dongh mv zaang Ging-Sou porv mengh mbuox mbuo orqc, zoux haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei. Mv zaang Ging-Sou yaac gorngv mengh gorx mbuox mbuo mv fungc aqv. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo hoc-dauh mbuo gorngv Tin-Hungh puix duqv mbuo buoqc zaangc, mv zeiz zoux leiz. Singx Nzung Sou 96 zaang orqc. Corc mbuo maaih nor, mbuo juangc jienv doqc liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou hnangv nor. Singx Nzung Sou 96 zaang da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev oix zuqc baaux nzung bun Ziouv. Baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yangh ninh nyei njoux en. Yiem maanc guoqv zunh yangh ninh nyei njang-laangc. Yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh nyei, gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng. Oix zuqc taaih ninh gauh camv maanc zienh. Weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh benx miuc-fangx hnangv, mv baac Ziouv zeix lungh. Maaih njang-laangc caux hangh daauh yiem ninh nyei nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv yaac nzueic haic. O maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix duqv ninh njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz. Zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nza'hmien. Yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv, Ziouv zoux hungh, baamh gen liepc duqv wuonv, maiv maaih haaix nyungc haih ndanc duqv dongz. Ninh yaac oix baengh fim nyei siemv maanc fingx. Lungh aah! Oix zuqc njien-youh. Ndau aah! Oix zuqc orn-lorqc. Koiv caux yiem koiv nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc zoh-zox nyei mbui. Lingh ndeic caux yiem lingh ndeic gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv oix zuqc njien-youh a'hneiv. Wuov zanc lomc zaangc nyei yietc zungv ndiangx ziouc njien-youh nyei baaux nzung yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev. Ninh oix baengh fim nyei siemv baamh mienh, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Naaiv njaaux taux mbuo gorngv orqc, Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, mv zeiz zoux leiz hnangv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Yie mbuo daaih taux naaiv, yie mbuo longc yie mbuo nyei qiex baaux nzung ceng meih. Yie mbuo baaux diuh siang-nzung ceng meih. Yie mbuo maaih nyei zinh nyaanh nyungc-nyungc meih bun daaih. Yie mbuo zoux goux nyei mienh hnangv. Yie mbuo fongc horc bun meih weic benx buoqc zaangc. Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo longc yie mbuo m'normh dongh Ziouv bun yie mbuo maaih daaih haih haiz qiex nyei muangx Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, weic benx buoqc zaangc, yie muangx liuz yie mbuo cuotv mingh, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, bun cing buoqc zaangc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo maaih qangx hnangv naaiv. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng dorh jienv yie nyei nzuih gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun zueiz jienv naaiv nyei mienh dongh ninh mbuo haiz nyei, dongh ninh mbuo muangx nyei mienh, mv daan gorngv ninh mbuo haih muangx duqv haiz Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo baaux nzung, yie mbuo gorngv yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, mv baac Zaangc Diex, haiz liuz bun yie mbuo gengh haih ei jienv zoux dorh mingh longc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Tin-Hungh puix duqv mbuo buoqc zaangc orqc, naaiv mv zeiz zoux leiz-baaix. Tin-Hungh puix duqv mbuo buoqc zaangc weic zuqc Tin-Hungh se hnangv nor, weic zuqc ninh zoux nyei gong gengh mbuoqc horngh haic. Mv daan hnangv, ninh mv daan gorngv zeix mbuo nzuonx daaih, mbuo baamh mienh leih go Tin-Hungh, mv baac ninh aengx daaih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Buoqc zaangc mv joux waac naaiv maaih eix leiz naaic gorngv taux gorngv gueic njiec fai mbaapv njiec orqc. Zien nyei mbuo daaih taux naaiv mbuo mv gueic njiec, mbuo mv mbaapv njiec. Mv baac mouz laanh mienh bieqc naaiv daaih buoqc zaangc nyei mienh orqc, ninh mbuo horpc zuqc gueic njiec, mbaapv njiec yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Deix baav mbuo nyei cing-mborqc mbuo mv gueic njiec, mbuo zueiz jienv don. Mv baac mbuo bieqc naaiv naaic mbuo horpc zuqc mbuoqc Tin-Hungh, gueic njiec muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv leiz nyei gauh jienv jiex naaic mbuo nyei hnyouv gueic njiec yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei, mbuo bieqc naaiv dauh mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo cuotv naaiv ih hnoi mienh mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo nyei hnyouv mbuoqc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo muangx Tin-Hungh nyei fai orqc? Weic mbuoqc naaic fai gorngv weic buoqc zaangc naaic, eix leiz naaic hnangv nor nyei, buoqc zaangc naaic maaih eix leiz gorngv nyiemc ganh zoux faix orqc, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuoqc naaic hnangv nor nyei, mbuo buoqc zaangc naaic hnangv nor, mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic hnangv nor. Weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix dauh orqc, hnangv haaix nor orqc, mbuo yaac hnangv wuov nor buoqc zaangc ninh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh orqc, mbuo mv haih buoqc zaangc ninh. Yo^han ninh gorngv zien-zien nyei buoqc zaangc Tin-Hungh naaic oix zuqc longc hnyouv caux zien leiz. Yiem Yo^han Sou 4 zaang 24 yiemc, mienh nyei Ging-Sou gorngv oix zuqc longc lingh wuonh buoqc zaangc nor. Mbuo longc lingh wuonh buoqc zaangc Tin-Hungh, longc zien leiz buoqc zaangc nor. Mv baac Janx nyei waac naaic maaih eix leiz gorngv longc hnyouv. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix hnamv Tin-Hungh orqc. Mbuo buoqc zaangc naaic hnangv nor. Buoqc zaangc mv daan hnangv, Baulo ninh gorngv zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv lorqc, mbuo zien-zien zaangc Tin-Hungh naaic hnangv nor zaangc orqc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei. Mv deix Ging-Sou naaiv ninh jiez gorn nyei hnangv nor, ninh gorngv yiem Laauc Yaangh Sou naaic bun mbuo mangc duqv fangx cing gorngv mv fungc gorngv taux zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou 4 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc orqc, mbuo buatc orqc, fangx nqaengc gorngv taux gorngv buoqc zaangc nyei eix leiz hnangv nor, mbuo buatc naaiv se yiem tin-dorngh orqc. Naaiv yiem tin-dorngh cuotv daaih naaic nqa'haav nyei ziangh hoc orqc, mbuo buatc taux Tin-Hungh laauc yaangh bun Yo^han ninh buatc taux nqa'haav dongh mv gaengh cuotv ziangh hoc ninh buatc taux. Ninh gorngv haaix zanc mv deix biei dauh nangh nyei ga'naaiv ceng taaih laengz zingh zueiz jienv weic wuov dauh Tin-Hungh orqc. Wuov zuqc hnoi nor ninh gorngv dongh duqv yietc liuz ziangh jienv taux maanc gouv maanc doic wuov dauh Tin-Hungh. Wuov deix 24 dauh mienh gox zueiz jienv ga'nyiec ga'hlen nyei wuov deix orqc, dongh mv deix yietc liuz ziangh jienv naaiv ninh mbuo yietc zungv hnangv nor zoux orqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo gueic njiec daaih orqc. Ninh mbuo gueic njiec daaih ninh gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc, weic zuqc meih zeix maanc muotc daaih, maanc muotc ei meih nyei eix duqv zeix daaih yaac duqv ziangh jienv. Mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc orqc, haaix zanc baac yiem tin-dorngh orqc, mbuo gueic njiec baaix Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh puix duqv. Se gorngv mbuo haih dorh mbuo ganh mingh taux wuov norm ziangh hoc mingh, hoz nqaang mbuo mangc taux nor, mbuo yaac haih buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv nor. Ninh mbuo mv zeiz daaih zoux benx leiz hnangv, daaih benx zoux leiz hnangv nyei orqc. Dangh bun mbuo mangc taux cing nyei gorngv zoux leiz mienh hnangv haaix nor, buoqc zaangc mienh hnangv haaix nor. Yiem Singx Nzung Sou 96 zaang orqc, mbuo buatc taux buoqc zaangc nyei gong, buoqc zaangc nyei zingh ginx, buoqc zaangc nyei fongc horc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc, buoqc zaangc nyei zien leiz. Naaiv se mv zeiz gorngv zoux benx leiz, mv maaih taux gorngv taux leiz nyei jauv orqc. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux mbuo gorngv mbuo daaih naaiv zoux leiz nyei mienh orqc, mbuo daaih naaiv zoux benx leiz-baaix mienh orqc, mbuo muangx taux Tin-Hungh nyei waac ih hnoi njaaux taux mbuo gorngv hnangv haaix nor buoqc zaangc, weic zuqc yiem naaiv naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux ih hnoi naaic benx buoqc zaangc nyei jauv. Jiez gorn da'yietv nyungc orqc, buoqc zaangc nyei gong naaic haaix nyungc? Buoqc zaangc nyei gong naaic baaux nzung bun Ziouv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, se gorngv mbuo mangc Singx Nzung Sou 96 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc gorngv, Oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Lungh ndiev zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, hnoi-hnoi zunh yangh ninh nyei njoux en. Ninh gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Mbuo buoqc zaangc naaiv hnangv nor, mbuo hnamv duqv zaqc yaac mbuo sienx Tin-Hungh duqv 30 hnyangx orqc, mbuo corc baaux ninh dong nor. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh gorngv heuc mbuo oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Maaih camv gorngv mbuo nyei jiu-baang caux hnyouv haaix zanc baaux siang-nzung hnangv orqc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv mengh gorngv naaiv haaix dauh zuqc faan orqc, oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Naaiv buoqc zaangc nyei gong naaic baaux nzung bun Ziouv. Weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Da'yietv mbuo naaic gaax, weic haaix nyungc mbuo baaux nzung? Haih baaux nzung naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih qiex. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo baaux nzung nyei ziangh hoc naaic bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo maaih qiex. Mbuo hiuv duqv nyei, maaih mienh nyei naaiv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv maaih qiex, ninh mbuo mv haih tauv qiex orqc. Liuz longc dienx tengx ninh mbuo tauv jienv hnangv. Mv baac mbuo haih tauv qiex daaih ceng Tin-Hungh naaic, mbuo haih morngx mbuo nzuih orqc, mbuo nyei jaan haih zoux gong morngx naaic, bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv mbuo baaux nzung. Weic naaiv ninh gorngv haih baaux nzung weic zuqc Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo maaih qiex, baaux weic caux Ziouv jiu tong oc. Nzunc baav naaic mbuo haih gorngv mbuox Tin-Hungh yiem mbuo daux gaux nyei waac. Nzunc baav Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo yiem ninh doqc Ging-Sou, mv baac mbuo baaux nzung bun Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv taux mbuox ninh oc, longc mbuo nyei nzuih gorngv mbuo nyei hnyouv nyei sic. Weic naaiv mbuo baaux nzung nzunc baav mbuo nyei wuom-mueic haih cuotv oc, weic zuqc mbuo nyei hnyouv caux ninh gorngv waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic haaix nyungc mbuo baaux nzung oc? Weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei fuqv oc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qiex. Mbuo baaux weic zuqc caux Ziouv jiu tong, baaux se benx qangx bun mbuo gorngv mbuox Tin-Hungh meih mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo fiev nzung gorngv, Ziouv, meih hiuv duqv yie nyei hnyouv oc. Meih hiuv duqv yie hnyouv hnangv nor nyei. Nzunc baav yie nzuih gorngv cuotv, mv baac tov meih muangx yie nyei hnyouv. Diuh nzung naaic yiem naaiv cuotv daaih bun mbuo mangc taux baaux siang-nzung bun Tin-Hungh oc. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic baaux siang-nzung. Weic naaiv mbuo duqv qangx baaux siang-nzung naaic bun qangx mbuo hoqc longx gorx weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Buoqc zaangc ziangh hoc naaic hnangv nor. Mbuo daaih naaiv baaux nzung naaic mbuo baaux bun haaix dauh? Mbuo naaic taux da'nyeic nyungc oc. Buoqc zaangc naaic, buoqc zaangc nyei gong naaic baaux nzung. Baaux nzung zoux haaix nyungc baaux nzung oc? Weic haaix nyungc baaux nzung? Mbuo hiuv duqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo baaux nzung bun haaix dauh? Ging-Sou ninh gorngv baaux bun Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zoux muangx nyei mienh. Janx nyei waac gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei audience. Yie mbuo yiem naaiv baaux naaiv zeix lorqc dorh mbuo baaux nzung oc. Mv baac mv zeiz baaux bun mienh muangx, mv baac baaux bun Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei audience. Tin-Hungh zoux dongh muangx nyei mienh. Muangx mbuo nyei hnyouv baaux ceng Tin-Hungh. Weic naaiv baaux nzung naaic mv zeiz gorngv qiex kungx muangx yaac longx gormx fungc aqv. Mbuo zuqc hoqc daaih baaux fih ndongc nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic mbuo nyei hnyouv hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv doix-diuc dongh mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nyei fai? Gorngv mbuo nyei hnyouv oix ceng Tin-Hungh, meih nyei hnyouv, meih nyei maengc hnangv nor ceng fai oc? Naaiv naaic hnangv nor, baaux bun haaix dauh? Baaux bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor, ih hnoi mbuo baaux nyei nzung oc, yie naaic gaax mbuo, mbuo baaux naaic, mbuo baaux bun haaix dauh muangx? Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baaux bun Tin-Hungh nor, mv gunv mbuo nyei qiex hnangv nor, mv gunv mbuo nyei maaih qangx hnangv nor, mbuo baaux nyei. Mbuo mv zeiz gorngv taux daaih sekv-sekv nzieqc nyei oc, haih mv haih baac mbuo buatc gu'nguaaic zuotc jienv mienh baaux nyei qiex, weic zuqc Ziouv aah, meih muangx nyei qiex. Mv zeiz gorngv benx kuh muangx kuh muangx, mv baac meih muangx nyei hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mbuo mangc taux, mbuo daaih taux buoqc zaangc naaiv, naaiv mbuo buatc taux mv zeiz mangc mienh, mv zeiz gorngv mangc gaax mienh haih baaux fai mv baaux oc. Mbuo baaux naaic mbuo baaux bun Tin-Hungh. Hnangv nor naaiv, naaiv Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc baaux haaix nyungc nzung? Ninh gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Mbuo naaic taux mbuo ganh oc, mbuo daaih buoqc zaangc naaiv, buoqc zaangc nyei gong naaic baaux nzung bun Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo naaic taux gorngv weic haaix nyungc mbuo baaux nzung, baaux nzung bun haaix dauh, oix zuqc baaux haaix nyungc nzung? Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Tin-Hungh oix mbuo baaux siang-nzung weic haaix nyungc oc? Siang eix leiz. Yiem naaiv siang joux waac naaiv, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh oc, siang joux waac naaic yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou buangv nzengc siang oc. Mbuo sienx Yesu, Ging-Sou gorngv mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haaix nyungc? Mbuo zuqc siang nyungc zeiv, mbuo zuqc maaih siang-hnamv, zuqc siang-juoqc setv, siang-fiem-fingx. Siang joux waac naaiv benx mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei waac. Weic naaiv nzung yaac fih hnangv yaac oix zuqc baaux diuh siang-nzung. Tin-Hungh oix mbuo baaux siang-nzung weic zuqc siang eix leiz oc. Se gorngv daaih dongh wuov deix waac gorngv ziex hnyangx ziex hnyangx oc, dongh deix waac gorngv gau mbuo nzamc gau oc, nzamc gau mbuo zungv jangx duqv mi'aqv, liuz mbuo mv hnamv taux eix leiz. Mv baac siang-nzung nor mbuo hnamv taux ninh eix leiz, liuz naaiv benx siang bun taux Tin-Hungh oix mbuo longc mbuo nyei hnyouv baaux, ziepc zuoqv nyei baaux weic biux mengh taux mbuo nyei hnamv. Naaiv buoqc zaangc nzung nyei jauv hnangv nor oc. Oix zuqc hnangv nor baaux, mv baac gorngv haaix dauh horpc zuqc baaux nzung? Hnangv nor mbuo naaic gaax. Daaih naaiv nyei mienh zungv naaic haaix dauh horpc zuqc baaux? Dorh nzung nyei mienh ganh hnangv fai? Mv zeiz oc. Lungh ndiev mienh oix zuqc baaux nzung bun Ziouv, baaux ceng ninh nyei mengh, zunh yangh ninh nyei njoux en. Baaux nzung nyei mienh oc, gorngv baaux nzung nyei mienh naaic oix zuqc ceng Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo ganh jiu-baang, mv baac lungh ndiev mienh. Weic naaiv mbuo buatc taux haaix dauh horpc zuqc baaux? Mouz laanh mienh horpc zuqc baaux. Naaiv jienv bun mbuo jiez gorn mbuo mangc taux baaux nzung bun Ziouv se benx buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo zoux oc, maaih deix mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc mbuo mingh taux naaic mbuo baaux nzung ndaangc oc, weic zuqc baaux nzung bun Ziouv se benx buoqc zaangc nyei jauv. Naaiv da'yietv nyungc mi'aqv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, buoqc zaangc nyei zingh ginx. Buoqc zaangc nyei zingh ginx yiem naaiv nor mbuo gorngv yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh zoux nyei mbuoqc horngh sic. Singx Nzung Sou 96 zaang da'3 yiemc mingh taux da'6 yiemc gorngv, yiem maanc guoqv zunh yaangh ninh nyei njang-laangc, yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv ninh nyei, gorngv ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc Ziouv se hlo haic, horpc zuqc camv-camv nyei ceng, oix zuqc taaih ninh taux, ninh gorngv taaih ninh gauh camv maanc zienh, weic zuqc zuangx fingx nyei yietc zungv zienh se benx miuc-fangx oc. Miuc-fangx naaic longc buoz diu, longc buoz doz daaih haih, longc buoz waac daaih, mv baac Ziouv se zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Tin-Hungh oc, zeix lungh daaih wuov dauh. Maaih njang-laangc caux hangh dauh yiem ninh nza'hmien, yiem ninh nyei singx dinc bun cing ninh maaih qaqv caux nzueic haic. Mbuo baaux, jangx mbuo baaux diuh nzung oc. Maaih njang-laangc zoux haaix nyungc oc? Maaih hangh dauh oc, yiem ninh nyei mbuox. Naaic yie haaix ndau cuotv daaih diuh nzung naaic, yiem mv yiemc Ging-Sou cuotv daaih oc. Naaic hnangv nor nyei, mbuo buoqc zaangc naaic, mbuo buoqc zaangc nyei zingh ginx naaic, yiem maanc fingx mbu'ndongx naaic, mbuo zuqc gorngv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo baaux nyei nzung naaic, mbuo gorngv taux Yesu zoux mbuoqc horngh sic, mbuo zuqc zunh yaangh haaix nyungc oc. Ging-Sou gorngv yiem buoqc zaangc naaic zunh yaangh taux Ziouv zoux nyei sic, zunh yaangh taux sienx Ziouv caux maiv sienx, bun taux sienx Ziouv nyei mienh caux mv sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zunh yaangh Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei gong. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux mbuo jiu-baang naaiv, mbuo mv zeiz zunh taux mbuo nyei jiu-baang nyei jauv. Mv baac mbuo zuqc zunh taux Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv yienc mbuo nyei maengc, ninh zoux daaih naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo zunh yiem maanc fingx mbu'ndongx oc, gorngv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv naaic jienv gorngv duqv goiv yienc nyei maengc oc, benx mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo buatc taux mv maaih haaix nyungc gorngv duqv cing jiex nqaengc jiex oc, benx mbuo goiv yienc nyei maengc dongh mbuo sienx Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yiem zuiz buoz-ndiev, Tin-Hungh yienc mbuo nyei maengc, gorngv taux Tin-Hungh qaqv, gorngv taux Tin-Hungh hatc maaz, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux, weic naaiv se gorngv loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Zunh yiem maanc fingx mbu'ndongx gorngv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, gorngv ninh se zien wuov dauh Ziouv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo mangc taux lungh ndiev ninh mbuo zaangc zienh, longc buoz waac daaih, maaih deix waac fangx daaih an jienv wuov njongc zaangc. Mbuo buatc mbuo mienh naaic hnangv nor, mbuo mienh waac fangx daaih maaih deix jien-ong zueiz jienv nor, maaih siaam nyei zueiz jienv, mbuo mienh mingh baaix naaic hnangv nor, waac dauh mienh mv gauh hlo jiex deix fangx. Mv baac mbuo mv hiuv duqv weic zuqc mbuo mienv yiem mienv buoz-ndiev oc, mbuo daaih mingh zaangc naaic gorngv zoux mbuo nyei mienv. Mienh longc buoz waac daaih, maaih deix ninh mbuo longc buoz nanv daaih fai longc buoz diu doz daaih oc, hieqv an jienv ndau, mbuo mienh mingh gueic jienv baaix. Liemh zungv maaih m'zing mangc. Ging-Sou ninh gorngv maaih m'zing yaac mangc mv buatc, maaih m'normh yaac muangx mv haiz, maaih nzuih yaac maiv haih gorngv, mv baac ninh mbuo zaangc nyungc zienh. Mv baac mv zeiz hnangv mbuo nyei, mbuo zaangc dauh Tin-Hungh nor, ninh nangh nyei. Naaiv mbuo mangc taux naaiv oc, zunh yaangh taux naaiv hnangv nor, gorngv ninh se zien wuov dauh Ziouv, gorngv ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Mv daan hnangv, gorngv taux ninh gorngv ninh zuoqc zuiz-mienh nzuonx daaih. Ninh mv daan gorngv zuoqc zuiz-mienh nzuonx daaih hnangv oc, zunh taux ninh nyei njang-laangc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei, weic naaiv oc, zunh kuv fienx se benx buoqc zaangc. A'jang yie gorngv mbuox mbuo, baaux nzung se benx buoqc zaangc, zunh doz zunh kuv fienx se benx buoqc zaangc. Da'faam nyungc oc, buoqc zaangc nyei fongc horc. Mbuo fongc horc bun Ziouv oc. Fongc horc yaac benx buoqc zaangc fih hnangv nyei. Yiem wuov Singx Nzung Sou 96 zaang da'cietv mingh taux da'betv ninh gorngv, O maanc fingx mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv njang-laangc nyei qaqv, oc, caux qaqv. Oix zuqc ceng Ziouv puix duqv ninh nyei njang-laangc nyei mbuox, dorh fongc horc nyei ga'naaiv daaih bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz. Zinh ndaangc ninh mbuo deic-bung naaic ninh mbuo maaih buoqc zaangc nyei dorngx oc, liuz dorh ga'naaiv mingh wuov mingh fongc horc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux maanc fingx mienh oix zuqc fongc horc. Fongc horc naaic benx buoqc zaangc. Mouz laanh mienh oix zuqc maaih buonc fongc horc, mv zeiz zipv. Baamh mienh mbuo kungx oix duqv oc, oix duqv oix zipv hnangv. Mv baac Tin-Hungh ninh njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, buoqc zaangc naaic benx fongc horc nyei. Liuz mbuo naaic mouz laanh mienh, maanc fingx mienh yiem mbuo jiu-baang oc, jiez gorn yiem sienx Tin-Hungh mienh, sortv mbuo lorqc gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh fongc horc yiem mbuo jiu-baang hnangv. Kaeqv mienh ninh mv zuqc fongc horc weic zuqc ninh mv benx mbuo jiu-baang mienh. Mv baac ninh gorngv taux naaiv Ging-Sou ninh gorngv fongc horc se benx buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo hnangv naaiv buoqc zaangc gauh nqaengc jiex oc. Zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo zungv fongc horc ninh mbuo zienh. Mv baac mbuo zaangc Ziouv oc, douc zien wuov dauh, mbuo fongc mv fongc horc? Mbuo mouz laanh mienh oc, fongc horc weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Ninh gorngv taux naaiv se mbuo nyei fongc horc nyei mouz deic. Mbuo fongc horc naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Zeiz lorqc, mbuo zuqc bun douz, zuqc bun ziex nyungc, zoux ziex nyungc nyei oc. Mv baac naaiv mv zeiz mouz deic mbuo fongc horc. Fongc horc naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, bun cing gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, mbuo mouz laanh mienh haih fongc horc biaa nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, mouz laanh mienh haih fongc horc ziangh maengc, fongc horc zingh ginx, fongc horc ziangh hoc, fongc horc zorng-zengx, liuz da'hmz nyungc oc, fongc horc zinh nyaanh. Maaih mienh laaic duqv fongc horc naaic jienv jiex nyungc zinh nyaanh oc. Yie gorngv nqa'haav laai jiex nyungc zeiz hnangv. Se gorngv meih mbuo mv fongc horc ziangh maengc nyei mienh, mbuo fungc haih fongc horc zingh ginx? Mbuo mv fongc horc ziangh maengc zingh ginx oc, mbuo fungc haih fongc horc mbuo ziangh hoc? Sorng mbuo mv fongc horc mbuo ziangh maengc zingh ginx ziangh hoc, mbuo fungc haih fongc horc mbuo zorng-zengx oc, mbuo hnangv naaiv ziangh weic Tin-Hungh? Liuz sorng mbuo mv fongc horc deix biei nyungc, mbuo fungc haih fongc horc zinh nyaanh? Sorng mbuo fongc horc nyei nor, benx zoux benx leiz hnangv, mv zeiz fongc horc weic zuqc mbuo bun deix. Mbuo gorngv, naaiv bun deix naaic daaih sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux, weic zuqc mbuo zoux benx leiz mingh bun hnangv. Mbuo mv zeiz fongc horc nyei jauv. Sorng mbuo fongc horc, mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic Tin-Hungh nyei. Ninh bun yie goux nyei mienh hnangv. Yie benx goux nyei mienh, maaih hnoi yie hnangv nor goux, yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mouz laanh mienh hnangv nor fongc horc, mbuo fongc horc bun cing taux mbuo nyei hnamv oc. Naaiv hnangv nor, fongc horc mv daan gorngv benx buoqc zaangc, mv baac bun cing taux mbuo hnamv. Fongc horc se buoqc zaangc, mbuo baaux nzung se buoqc zaangc, muangx doz oc, zunh kuv fienx se buoqc zaangc. Fongc horc se buoqc zaangc. Naaiv mengh gorngv da'feix nyungc, buoqc zaangc nyei ziangh hoc. Buoqc zaangc nyei ziangh hoc yiem naaiv ziangh hoc naaic oc, bieqc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Singx Nzung Sou 96 zaang da'9 gorngv, zaangc Ziouv nyei ziangh hoc oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Lungh ndiev mienh aah! Oix zuqc sin zinx jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Naaiv naaic hnangv nor nyei, buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic bieqc yiem Ziouv nza'hmien. Naaiv naaic mbuo mv zeiz daaih taux norm dorngx oc. Dorngx naaiv yiem naaiv. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cing-nzengc nyei, mbuo daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc oix zuqc cing-nzengc, oix zuqc zuqv cing-nzengc nyei lui-houx. Mbuo hnangv naaiv zuqv cing-nzengc lui-houx. Maaih deix mienh gorngv, o, hnangv nor mingh buoqc zaangc nor zuqc nzox siang-lui-houx daaih zuqv. Maaih deix mienh gorngv, o, hnangv nor daaih zuqc maaiz siang-lui-houx zuqv fai oc. Naaiv naaic mbuo ninh njaaux taux eix leiz naaic, mbuo buoqc zaangc oix zuqc ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc. Naaic hnangv nor nyei, gamh nziex jienv buoqc zaangc ninh. Maaih eix leiz gorngv mbuo buoqc zaangc Ziouv nyei mienh naaic, mbuo zieqv duqv Ziouv se cing-nzengc haic. Ging-Sou jiex daaih mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Oix zuqc zuangv ninh, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc zoux. Naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo daaih buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc zuqv jienv cing-nzengc lui-houx. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei. Yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc ninh cing-nzengc. Zanc-zanc bieqc buoqc zaangc ninh. Mv daaih naaiv zoux cing-nzengc nyei buoqc zaangc ninh. Naaiv naaic jienv gorngv mbuo Ziouv nyei, naaiv naaic mbuo Ziouv nyei ziangh hoc jaaix gorngv mbuo daaih taux naaiv oc. Weic naaiv naaic mbuo daaih taux naaiv naaic, yie mv haih gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Mbuo haaix zanc daaih taux naaiv oc, yie zuqc gorngv mbuox mbuo dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei yiem ninh nyei Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc jaaix gorngv bun mbuo. Weic zuqc mbuo dorng deix ziangh hoc daaih naaiv benx buoqc zaangc nyei ziangh hoc naaic, yie longc mv mbuo deix ziangh hoc naaiv, maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh gorngv yie longc mbuo nyei ziangh hoc 30 buon nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv zoux cing-nzengc naaic jienv haic. Naaiv naaic mbuo mangc taux nyei, daux gaux se benx buoqc zaangc. Daux gaux naaic benx buoqc zaangc oc. Daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac. Mbuo muangx Tin-Hungh waac naaic, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac. Weic naaiv nzunc-nzunc mbuo faaux naaiv daaih daux gaux, haaix dauh daux gaux oc, naaic benx buoqc zaangc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv oix zuqc yiem cing-nzengc nyei. Hnangv nor gorngv daux gaux benx buoqc zaangc oc, mbuo jangx duqv haac. Ninh mbuo gorngv oc, i dauh mienh oc, mingh daux gaux oc, mbuo buatc maaih dauh ninh mv hnamv taux ninh cing-nzengc jauv, ninh gorngv yie zoux naaiv zoux cing-nzengc, maaih dauh gorngv yie zuiz-mienh. Ninh gorngv taux gorngv se gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorngc mienh oc, mbuo zungv zuqc mingh nyiemc liuz se daaih nzuonx daaih caux Tin-Hungh gorngv waac. Daux gaux naaic benx buoqc zaangc nyei jauv weic zuqc mv norm ziangh hoc naaiv yie caux Tin-Hungh gorngv waac, maaih haaix nyungc yie nyiemc bun Tin-Hungh, maaih haaix nyungc yie laengz zingh Tin-Hungh, maaih haaix nyungc yie zieqv duqv Tin-Hungh. Qangx naaic bun mbuo hnangv nor, buoqc zaangc naaic, daux gaux naaic se buoqc zaangc. Mv daan gorngv baaux nzung benx buoqc zaangc, zunh kuv fienx buoqc zaangc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv oc, fongc horc benx buoqc zaangc. Mv baac liuz aengx daux gaux oc benx buoqc zaangc. Hnangv nor, nqa'haav laai jiex nyungc oc, buoqc zaangc nyei zien leiz. Mbuo oc daaih naaiv liuz aqv, mbuo cuotv mingh naaic hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo daaih naaiv buoqc zaangc hnangv, mv baac mbuo daaih naaiv liuz mbuo cuotv mingh oc, mbuo ei jienv zien leiz benx buoqc zaangc. Weic naaiv yie gorngv mbuo jiu-baang mouz deic, mbuo maengc mouz deic weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh za'eix oc. Mbuo buoqc zaangc naaic mv daaih gorngv daaih taux naaiv liuz gorngv mbuo daaih buoqc zaangc hnangv. Cuotv mingh mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux naaic benx buoqc zaangc. Singx Nzung Sou 96 zaang da'10 yiem taux 13 oc, gorngv camv gorngv taux naaiv gorngv, yiem maanc guoqv mbu'ndongx oix zuqc gorngv Ziouv zoux hungh. Naaiv maaih eix leiz mbuo hiuv duqv zoux hiuv, mbuo haih gorngv Ziouv zoux hungh yiem mbuo nyei maengc naaic, weic zuqc Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Mbuo haiz liuz doz cuotv mingh, mbuo bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, baamh gen liepc duqv wuonv oc. Maaih, ninh gorngv maiv maaih haaix nyungc haih ndanc dongz mbuo nyei maengc naaic. Mv gunv gorngv yiem haaix nyungc buangh caux nyungc gux sic oc, da'hnangv nor Tin-Hungh naaic ninh wuonv. Mbuo haiz liuz Tin-Hungh waac, mbuo nyei maengc haih duqv wuonv weic zuqc mbuo ziangh jienv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh benx cong-mengh nyei mienh haiz liuz doz yaac ei jienv zoux, wuov dauh ceix ninh nyei biauv fai gorngv ceix ninh nyei maengc yiem wuov la'bieiv-baengh fai gorngv wuonv nyei dorngx, maaih domh mbiungc, maaih sic, maaih nziaaux daaih, mbuo yaac mv mbaang. Mv baac haaix dauh haiz liuz doz yaac mv ei jienv zoux, se hnangv maaih dauh mienh hngongx mienh gomv biauv yiem sai-ziou nor, maaih deix sic hnangv ninh mbuo maengc mbaang lomh-lomh nyei mi'aqv. Naaiv ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, buoqc zaangc naaic ei jienv zien leiz, ei zien leiz naaic se benx buoqc zaangc. Ninh gorngv oix zuqc njien-youh nyei ndau aac, oix zuqc orn-lorqc nyei koiv. Yiem koiv yietc zungv ga'naaiv oix zuqc zoux nyei mbui. Lingh ndeic caux lingh ndeic nyei gu'nyuoz yietc zungv ga'naaiv oix zuqc njien-youh a'hneiv. Wuov zanc lomc zaangc nyei yietc zungv ndiangx ziouc njien-youh nyei baaux nzung yiem Ziouv nza'hmien, weic zuqc ninh oix daaih siemv lungh ndiev. Ninh oix baengh fim nyei siemv baamh gen, yaac longc ninh nyei zien leiz siemv maanc fingx. Zien-zien buoqc zaangc oix zuqc hiuv. Mbuo mv hiuv mv haih buoqc zaangc oc. Mv hiuv duqv taux Tin-Hungh naaic mv haih buoqc zaangc. Liuz hiuv duqv Tin-Hungh liuz oc, oix zuqc hnamv. Hnamv liuz oc, mbuo se daaih ei jienv zoux. Weic naaiv mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc, mbuo nyei jiu-baang mouz deic hnangv, weic hiuv, weic hnamv, weic ei. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv haaix buoqc zaangc Tin-Hungh? Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mbuo hnangv haaix zaangc Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic mbuo hnangv haaix fu-sux Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh nyei eix leiz naaic mbuo hnangv haaix hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv ziangh zuqc hnangv zoux. Oix zuqc hiuv liuz oc, hiuv nyei mienh zorqv mbuo haih hnamv Tin-Hungh nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaic gengh jienv haic bun mbuo nyei. Mbuo hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv oc. Mbuo hnangv nor bieqc hnyouv, mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac hnangv wuov nor buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo haiz oc, maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh naaic benx ninh mbuo zunc nzuih mienh. Ziouv tengx naaiv tengx wuov, tengx naaiv tengx wuov, weic zuqc ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh naaic ninh mbuo hnangv nor zunc. Zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc ninh mbuo zunc zienh. Ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih tiuv oc, ziex nyungc daaih nduov. Se gorngv maaih oix nyanc dungz nor, meih tengx naaiv, zorqv maaih oix nyanc ngongh nor tengx naaiv oc. Ninh mbuo hnangv nor nduov ninh mbuo zienh. Mv baac ih zanc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv buoqc zaangc wuov dauh Tin-Hungh oc. Buoqc zaangc wuov dauh Tin-Hungh cing-nzengc Tin-Hungh naaiv mv zeiz hnangv nor. Meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, meih hnangv nor buoqc zaangc. Weic naaiv mbuo mangc taux maaih ziex dauh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv buoqc zaangc nyei jauv, ninh mbuo zoux benx leiz hnangv. Mbuo haih hiuv Ziouv oc, weic zuqc ninh nyei waac mengh baeqc nyei. Weic naaiv mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh oc, da'yietv jiex nyungc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zienx wuom mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh waac. Zorqv mbuo mv hoqc Tin-Hungh waac, mbuo maaih qangx hoqc i nzunc oc. Zorqv mbuo mv hoqc Tin-Hungh waac nyei mienh, aqc duqv bun mbuo hnangv naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, aqc duqv bun mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hnangv naaiv buoqc zaangc, hnangv naaiv hiuv duqv, se gorngv mbuo hnangv naaiv ei oc, zorqv mbuo mv hiuv duqv naaic, naaic mv haih oc. Weic naaiv jienv gorx benx Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, sienx Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx naaic jiez gorn oc, zienx wuom nyei leiz jiez gorn oc, doqc Ging-Sou, ei Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh waac, hoqc Tin-Hungh waac naaic, benx sai-gorx oc nyei maengc oc. Yiem maanc guoqv gorngv Ziouv zoux hungh, yie naaic gaax mbuo oc, mbuo buoqc zaangc yiem zien leiz. Se gorngv mbuo buoqc zaangc taux Ziouv oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo baaux nzung naaic mbuo gorngv Ziouv zoux hungh gengh hnangv nor fai? Mbuo maengc cuotv ndau mienh oc, mbuo gorngv Ziouv zoux mbuo nyei hungh nyei fai oc? Mienh mangc taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo gorngv, o, dauh mienh naaiv sienx Yesu mienh, buatc Ziouv zoux ninh nyei hungh yiem ninh maengc fai oc? Ninh gorngv mbuo oix zuqc gorngv oc, Ziouv zoux hungh, ei zien leiz oc, buoqc zaangc. Naaiv hnangv nor, buoqc zaangc naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux maaih deix oc, taux buoqc zaangc nyei hnoi oc, maaih deix zungv taux naaiv ninh mbuo corc laaic duqv benx leiz-baaix nyei hnoi hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ih hnoi naaiv benx buoqc zaangc hnoi oc. A'hnoi naaic benx Dingh Gong nyei hnoi oc, Sabbath. Ih hnoi naaic benx Ziouv nyei hnoi, Yesu daic nangh daaih nyei hnoi oc, liuz mbuo buoqc zaangc Yesu hnangv nor. Maaih deix taux buoqc zaangc nyei hnoi oc, ninh mbuo daaih benx leiz. Ih hnoi mbuo hoqc taux yiem naaiv Singx Nzung Sou 96 zaang naaiv, mbuo mengh nyei gorngv buoqc zaangc se baaux siang-nzung bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc se gorngv mengh ninh nyei njang-laangc fai gorngv zunh kuv fienx. Buoqc zaangc se fongc horc bun Ziouv mbuo nyei ziangh maengc, zingh ginx, ziangh hoc, zinh nyaanh oc, bun Tin-Hungh. Buoqc zaangc se bieqc Ziouv nyei nza'hmien caux Ziouv gorngv waac daux gaux oc. Buoqc zaangc hnangv nor. Mv daan hnangv, buoqc zaangc naaic weic zuqc mbuo hiuv, weic zuqc mbuo hnamv, weic zuqc mbuo ei jienv zien leiz. Ei jienv zien leiz yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo haiz liuz benx buoqc zaangc. Meih mbuo daaih zoux leiz fai mbuo daaih buoqc zaangc, dongh ih hnoi mbuo haiz liuz deix Tin-Hungh nyei waac, yiem mbuo maengc mbuo zaah dauh, mbuo daaih naaiv, mbuo daaih benx leiz fai mbuo daaih buoqc zaangc? Mbuo daaih buoqc zaangc fai daaih zoux benx leiz, mbuo mangc diuh hiuv nyei. Yie bun mbuo mangc taux beiv taux i nyungc nor hoc. Beiv taux i nyungc oc, beiv mangc taux buoqc zaangc caux daaih zoux leiz-baaix nyei mienh hnangv nor. Daaih buoqc zaangc nyei mienh, daaih fu-sux Ziouv nyei mienh, hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang ninh hnangv nor gorngv. Singx Nzung Sou 100 zaang da'yietv yiemc taux 12 gorngv, Baamh mienh aah! Njien-youh nyei ceng Ziouv maah! Fu-sux Ziouv oix zuqc a'hneiv nyei. Ninh gorngv daaih taux ninh nyei nza'hmien oix zuqc baaux nzung ceng ninh. Mbuo buoqc zaangc nyei mienh oix zuqc maaih a'hneiv nyei hnyouv daaih taux naaiv. Sortv ih ndorm mbuo a'hneiv nyei daaih taux naaiv oc, mbuo maaih hnyouv buoqc zaangc. Mv baac mbuo gorngv, O, yie lauh deix mv mingh loh, zuqc mingh zoux dangh leiz. Mv mingh dangh mienh nqemh jienv mienh mv mingh. Norm jiu-baang naaic gorngv mienh mv mingh buo hlaax nyeic nor mv benx jiu-baang mienh nor, mbuo zuqc mingh. Mbuo daaih benx leiz hnangv. Mbuo mv zeiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc nyei mienh aah, maaih hnyouv a'hneiv nyei daaih hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, oix zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng caux daux gaux nyei hnyouv. Buoqc zaangc nyei mienh hnangv nor, oix zuqc maaih a'hneiv nyei hnyouv, oix zuqc maaih njien-youh nyei hnyouv, oix zuqc maaih ceng caux daux gaux nyei hnyouv. Mbuo daaih taux naaiv, laengz buoqc zaangc nyei mienh, laengz fu-sux Ziouv nyei mienh hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang da'faam ninh gorngv, Oix zuqc hiuv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh, se ninh se dongh zeix mbuo daaih wuov dauh. Mbuo se ninh nyei mienh, ba'gi yungh yiem ninh nyei miev-ciangv. Buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se haaix dauh. Mbuo daaih taux naaiv nor, weic naaiv nor mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo bieqc taux naaiv zeiz lorz dorngx naaiv dorngx hnangv. Mv baac mbuo yietc zungv gapv zunv daaih ceng cing-nzengc wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc naaic benx ceng nyei jauv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv ceng, hiuv duqv baaix ninh nyei jauv. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo buoqc zaangc mienh oix zuqc hnangv nor. Mv zeiz zoux benx leiz oc. Daaih benx leiz hnangv zinh ndaangc nor, mienh zoux mienh nyei, mbuo daaih zoux jienv mv guen mv goux, mv zeiz oc. Mbuo taux naaiv daaih oc, mienh baaux nzung, mbuo caux jienv baaux. Mienh daux gaux, mbuo caux jienv daux gaux. Mienh zunh kuv fienx, mbuo caux jienv muangx. Mienh zunh doz, mbuo caux jienv muangx. Mienh njaaux jauv, mbuo caux jienv ei oc. Buoqc zaangc nyei mienh hnangv nor. Liuz cuotv mingh mbuo gorngv, Ih hnoi yie duqv haiz Ziouv nyei waac, yie nyei maengc duqv yienc. Mbuo buoqc zaangc oc. Zorqv mbuo, Yie mingh taux liuz daaih hoqc mv duqv haaix nyungc, nzuonx daaih mv haiz haaix nyungc, haaix nyungc jangx duqv oc, mbuo daaih mv haiz haaix nyungc, yie nyei maengc yie haiz lorqc, mv baac yie daaih mv ei oc. Mbuo mingh zoux leiz. Naaiv naaic jienv bun mbuo, Naaiv naaic nyiemc buoqc zaangc fai fu-sux Ziouv nyei mienh hnangv Singx Nzung Sou 100 zaang da'feix taux ninh gorngv, oix zuqc dorh ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv ninh nyei laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dorh ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Maaih laengz zingh nyei hnyouv, maaih hnyouv zoux cing-nzengc mbuo bieqc gaengh oc. Yie se gorngv bieqc laatc gaengh, zaangc zienh nyei mienh bieqc taux ninh mbuo gaengh oc, tutv gorngv heh, gueic jienv cing-mborqc bieqc, mbuo buatc nyei, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo buatc nyei oc. Ih zanc mbuo mingh taux dien norm deic-bung ninh mbuo bieqc hnangv nor. Mv baac mbuo bieqc daaih zaangc Tin-Hungh, mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei attitude hnangv haaix nor? Mbuo mingh zaangc Tin-Hungh fai mingh taux zoux sic daaih mv guen mv goux daaih hnangv mbuo mingh wuov ndau, mv gunv gorngv mbuo mingh haaix ndau fai hnangv nor oc, fai mbuo bieqc naaiv naaic mbuo zieqv duqv gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo oix buangh Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv zaangc Tin-Hungh, mv dauh Tin-Hungh cing-nzengc haic. Mbuo maaih laengz zingh hnyouv, mbuo jangx taux Tin-Hungh zoux daaih yiem mbuo nyei maengc jiex daaih. Mbuo maaih ceng Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, mbuo maaih gamh nziex taaih Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, zuqv jienv cing-nzengc lui-houx bieqc. Mbuo maaih nyungc hnyouv fai oc? Mbuo maaih hnangv dongh deix i hmuangv nor mbuo bieqc gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv Yo^han nor, ninh gorngv mbaapv njiec ndau hnangv daic mi'aqv nor, maaih nyungc hnyouv nyei fai? Fai mbuo bieqc taux naaiv mbuo mv gamh nziex yaac Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi oc, mbuo daaih naaiv baaux nzung, mbuo daaih naaiv fongc horc, mbuo daaih naaiv daux gaux, mbuo daaih naaiv muangx kuv fienx, mbuo daaih naaiv ei kuv fienx. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Mbuo zieqv duqv naaic nyei fai? Fai mbuo daaih naaiv zoux benx leiz? Mbuo horpc zuqc hiuv duqv nyei oc. Mbuo ganh nyei maengc zorqv mbuo dorh deix Ging-Sou daaih zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem mbuo maengc. Ih hnoi yie gengh duqv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv gunv taux ga'hlen nyei mienh hnangv nor zoux baac yie buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor fai? Fai mbuo daaih taux zoux benx leiz? Mienh hiuv duqv yie taux liuz aqv, ziangx mi'aqv fai? Ih hnoi mbuo taux liuz mbuo duqv buangh Tin-Hungh, duqv buangh Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo duqv baaux nzung dongh mbuo haih nyei nzung, mbuo baaux liuz ceng liuz Tin-Hungh aqv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh gorngv waac mi'aqv. Mbuo duqv longc mbuo nyei normh mbuo muangx liuz haaix doz mi'aqv. Mbuo maaih nyei zinh dongh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun nyei, mbuo bun nzuonx Tin-Hungh mi'aqv, benx goux nyei mienh. Mbuo hnangv nor nyei fai? Hnangv nor nyei mienh benx buoqc zaangc nyei mienh. Mv zeiz hnangv nor mbuo zoux benx leiz. Zoux leiz nyei mienh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih oc, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Longc zien leiz, longc hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Jienv haic bun mbuo nyei maengc oc. Hnangv yie gorngv taux naaiv nor, maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc. Zorqv yiem naaiv baamh gen mbuo mv hoqc duqv buoqc zaangc, yiem tin-dorngh mbuo hnangv nor haih buoqc zaangc. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ih hnoi yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo bieqc naaiv daaih, yie mbuo duqv longc yie mbuo nzuih baaux nzung, baaux diuh siang-nzung ceng meih weic buoqc zaangc. Yie mbuo longc yie mbuo baaux nyei nzung buoqc zaangc. Yie mbuo yaac maaih ziex dauh, Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyei zinh nyaanh Ziouv ceix bun nyei. Yie mbuo dorh daaih fongc horc bun meih weic benx buoqc zaangc. Weic zuqc yie mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih, yie mbuo bun nzuonx Ziouv naaic, yie mbuo benx goux nyei mienh hnangv. Zaangc Diex, yie mbuo yaac duqv juangc jienv daux gaux ziex nzunc nyei. Maaih deix yie mbuo daux gaux weic doic, maaih deix yie mbuo daux gaux weic zuqc laengz zingh Ziouv ceix fuqv nyei, yie mbuo laengz zingh fongc horc nyei. Maaih ziex nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo duqv juangc jienv caux meih gorngv waac. Mv zeiz gorngv daux gaux zoux benx leiz hnangv, Zaangc Diex, mv baac zanc-zanc yie mbuo nqipv jienv m'zing caux meih gorngv waac benx buoqc zaangc, Zaangc Diex. Yie mbuo yaac duqv muangx meih kuv fienx, muangx meih doz, Zaangc Diex, muangx meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Singx Nzung Sou 96 zaang gorngv taux gorngv heuc yie mbuo hnangv nor buoqc zaangc Ziouv. Ziouv, meih gengh puix duqv yie mbuo buoqc zaangc, mv horpc zuqc zoux leiz hnangv. Se gorngv yie mbuo zoux leiz nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo gengh haih longc hnyouv buoqc zaangc meih yiem zien leiz, gengh zien-zien nyei zaangc Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo haiz liuz nqa'haav laai jiex nyungc bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, dongh ih hnoi yie mbuo haiz nyei. Norm-norm ziangh hoc, norm-norm qangx, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv weic benx buoqc zaangc, Zaangc Diex. Yie mbuo zieqv duqv Ziouv se puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Meih maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz, nyungc-nyungc yiem meih daaih, meih gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh meih, Zaangc Diex. Gengh mv maaih haaix nyungc, maaih deix faix-fiuv sic dongh yie mbuo haih zoux nyei, longc yie mbuo nzuih gorngv winh en-zingh, longc yie mbuo Ziouv ceix fuqv nyei fongc horc benx en-zingh, longc yie mbuo maaih normh nyei muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac weic winh en-zingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv zaah mouz laanh mienh nyei hnyouv. Mangc gaax ih hnoi ninh mbuo daaih taux naaiv, zinh ndaangc ninh mbuo daaih taux naaiv, yiem naaiv mingh wuov douc ninh mbuo daaih taux naaiv, ninh mbuo daaih buoqc zaangc Ziouv fai? Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Ziouv puix duqv ceng, puix duqv taaih fai? Fai ninh mbuo daaih benx zoux benx leiz? Bun ninh mbuo ganh zaah mangc oc, Zaangc Diex. Weic zuqc Ziouv oix nyei bun ninh mbuo mouz laanh mienh bieqc Ziouv nyei dorngx, bieqc Ziouv nza'hmien daaih ceng taaih Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baaux diuh nzung se gorngv taux da'hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, longc mbuo nyei hnyouv oix ceng Ziouv oc. Jiez gorn yiem naaiv janx-nzaangc naaiv gorngv taux bless the Lord nor, ceng Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv cuotv. My soul, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, worship Your holy name. Mba'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndau meih nyei mbuoqc hnaangx, jiex weic meih gengh longx, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cin nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc sing jiex zorng zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei jaax-hei jienv jiex liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv zorqv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc dorngx. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship Your holy name. Worship Your holy name. Worship Your holy name. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz gorngv, lengc jeiv gorngv taux gorngv buoqc zaangc haaix nyungc. Mv baac ganh nyungc dien nyei yaac bun mbuo, yietc gau mbuo jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv gorngv daux gaux se benx buoqc zaangc, mbuo hiuv duqv mi'aqv oc. Mv zeiz gorngv tengx mienh hnangv. Liuz mbuo maaih ziex dauh qiemx zuqc daux gaux nyei ziex nyungc nyei, mv baac longx nyei bun mbuo, yie oix bun mbuo hnangv yietc gau nor, mbuo juangc hnyouv nyei weih gormx nzengc daaih, liuz benx yietc norm sin, yietc norm hnyouv, yietc norm nzuih, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.